Ne yapıyorsun Sudenaz? Kahve yapıyorum. Bana kahve mi yapıyorsun? Evet. Aa, Katalım. Hızlıca. evet arkadaşlar. Sudenaz bugün annesine kahve yapıyor. Evet. Sonra fincan takacağım. Evet, bakalım nasıl kahve yapacak? Güzel kahve yapacak mı? Bakalım. Burası kalmış kahve. Evet. Şimdi oluyor kahvemiz. Sonra da tökeceğiz bardağa. Evet, güzel olacak mı kahven? Evet. Şeker içmiyorsun diye şeker getirmedim. Evet, ben sade içiyorum. Onun için Sudenaz bana sade kahve yapıyor. Niye burası böyle oldu? Çünkü kahve sıcak ya oluyor ya, o yüzden orası buharlanıyor. Ha, sıcacık. Azaldı. Evet Sudenaz. Bakın ağzına kadar doldu. Sen kahve yapabiliyor musun? Evet, burası sıcak olmuş. Buraya buhar geldi galiba. Evet. Bakalım arkadaşlar, Sudenaz gerçekten kahve yapabiliyor mu? Değil mi? Evet. Güzel olmazsa söyleyeceğiz. Evet. Böyle mi yoksa açmamız mı gerekti? Böyle. Evet. Bitti mi kahvem Sudenaz? Evet. Yaptın mı? Evet. Bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, Sudenaz gerçekten de bana kahve yaptı. Bakalım nasıl olmuş. Çok güzel olmuş Sudenaz. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Evet, güzel yapabiliyormuşsun. Artık kahvemi sen yaparsın. Tamam. Şimdi onu da yerine koyalım artık. Kapatalım ağzını. Belki sonra yine içeriz. Bunun için daha su kalmış. Tamam, onu koyalım içine. Ama dökülmüyor. Makinen de çok güzelmiş Sudenaz. Kahve makinen. Teşekkür ederim. Kim aldı onu sana? Ee, Kim? Meltem yenge. Evet arkadaşlar, onun Meltem yengesi hediye almış Sudenaz'a. O da bana kahve yaptı içinde. evet. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Ben kahvemi içeyim, soğumasın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, likelamayı unutmayın. Like.